twaraye dutanguye igihe ceranda c'ubushikiro bakaryo keza ko gusubira kwiyibutsa neza ingene liturgia iza iragaruka ikadufasha guhimbaza ubucuti bwacu n'Imana kuko kumuraho wagira ati bya bindi birasuye kugaruka ubushikiro bundi buraje ibi bintu bizoguma bizunguruka gushika ryari ngo ni bya bindi bigarutse ibambewe si bya bindi bigarutse ni wa wundi nivyo agarutse twamana Imana idahinduka ariko bije birimwo nogira nti akanovera gashasha kubera yuko kira noneho nawe bigusanze utakiri wa wundi uri wa wundi mugabo hari ibintu byinshi byahindutse gira ngo nimiburi buri dufatire ku kintu gisanzwe tubamwo ca misi yose ubushikiro buheruka ikiro cibiharage cagugwa ngahe uyu munsi kigugwa ngahe ibitoro vyagugwa gute uyu munsi bigugwa gute wari mu biki uyu munsi uri mu biki Imana ikatwereka yuko nubwo ari Imana idahinduka iraza iwacu kugira ngo idusange mu guhindagurika kw'ivyo tubamwo ngo natwe tugende tugana uko guhoraho kumwe nayo mukanyamuneza kubuni nahazwa bwayo ikaduherekeza mu rugendo rw'ivy'ubuzima bwacu bwa misi yose bigenda birahindagurika niko kandi ni cagihe citwa uko kigarutse ariko muri ico uko citwa ubushikiro nuko gishaka gushikana ikintu gishasha mu buzima bwacu ubushikiro rero cyo kimwe n'ibindi bihe sinzi umuntu higeze kubigereranya ati mu buzima bw'abakristo bimeze nka kurya kw'ipine ry'imodoka imodoka kugira ngo ihaguruke yegera imbere ivaho yariri yegera imbere bisaba yuko ipine ry'imodoka rizunguruka mugabo uko rizunguruka niko imodoka ikironka inguvu zo kwegera imbere igihe ca liturgia ukamenga kirazungurukanye vya bihingene vyitwa ariko muri vyo niho dukuramwo inguvu n'ubuzima bidutuma dutera intambwe tugenda tugana Yerusalemu yo mwijuru Yerusalemu murambi w'umukama twumvise hagaruka cyane Yerusalemu kandi yibukiriza nugira nti umuryango w'abana b'Imana bakoraniye yibukiriza Ecclesia umuryango w'Imana sinzo umuntu higeze kuba yumva kajya karirimbo yari umukristo adatahura neza kumbure ingene amajambo yo mu bwuzure bwa kera ya majambo yo mazaburi adufasha nugira nti kugaruka tugaheza tukayiyerekeza ko tukaraba icyo tubwira kuri uyu munsi wa none muri gihe tuba tugezemo yahora yumva turirimba rujya ruririmbo gira amahoro Yerusalemu kagira ati mbega none kubera iki muja gusabira amahoro Yerusalemu uburundi butayafise yagomba ko turirimba gira amahoro ewe Burundi izaburi yanditswe Yerusalemu mugabo Yerusalemu iyo tuko turayivuga ntiturabe igihe Yerusalemu yo hariya muri Israeli gusa ubu ni Yerusalemu yagutse aho Imana ishima kwegeraniriza abana bayo bose mbere murumvise yuko Imana ishaka no kuzanira amahoro abantu bayo iki gihe cy'ubushikiro kirafise isiguro nziza ziryoshe ariko nkuko musiguro ya nyamukuru gifise kidufitiye insiguro nziza idutumirira na cane cane gusubira kuzirikana kukungene twitega umukama ingene twitega umukama tumwitegurira ingene dukabura igisharara cyo kumusanganira kumumenya ingene umukama aza muri ibi bihe vyeranda vy'ubushikiro ni bihe vyiza byo kugira ngo umuntu wese asubire kuraba mbega ni ryari namenye ko Imana yangendeye mwe dora tuvuga ngo guhura na Yesu Imana iratugendera mu buryo bwinshi kandi mu bihe vyinshi bitandukanye ariko kamusanga umenga siko umuntu yama yiteguriye
akabukiye kumenya ko ari Imana imugendeye, agaheza agaca kurikira ico cyumviro ciza kigakabura ubuzima bwiwe ukundi gushasha, kikamutuma yiringaniza, yitunganya mu buzima ukundi gushasha nk'umuntu koko ariko arasangira ubuzima bwiwe n'Imana. Kiratwibutsana cyane cyane ingene abanyisirayeli bamaze imyaka n'iyindi biteze Mesiya, biteze umukiza, nkuko ahatari hake bagiye bareba bashikira ko begaruka ko, kikanatwibutsa ukwitegurira amaza y'Imana. Amaza y'Imana twibutsa ukungene Imana yaje muri kahise k'isi, ingene Imana nubigumiza mu buryo buhishije, mu buryo bw'inyegeje, ariko izogaruka mu buninahazwa, bitakiri ivyo mu buryo bwihishije, ariko ni mu buninahazwa, hamwe umukama agira ati azoza gucira urubanza bazima n'abapfuye. Nico gituma ibisomwa bizobananya bitubwira ingene tukosanganira amaza y'umukama, ingene Imana izi wacu muri ubwo buryo buciye bugufi, ariko n'ingene izogaruka mu buryo bw'ubuninahazwa, hamwe mu kwemera tuvuga ngo ije gucira urubanza bazima n'abapfuye. Ico gihe kandi ni gihe womenga twitegurira guhura n'akanyamuneza kadasanzwe ko guhezera tukakira Imana ishitse iwacu. Imana ishitse iwacu ku Noheli, tukibuka ingene Imana iza mu bantu, ariko kandi ikaza mu buryo bwihishije, mu buryo buciye bugufi, ariko ivyo kandi bikazana akanyamuneza ku buzima. Aho kanyamuneza kamuje niko tuzogenda turazirikana, kavanzemwo kwizigira, ukutigera dutsindwa no kurambirwa, gutsindwa n'amageragezwa, ngo duterere hasi umuhango mwiza Imana yaduhaye wuko idukiza, itugendera, ikadukiza, ikatuzanira ubuzima bwayo. Bizoseruka no muri ayo mashashara bacana imbere ya altari muri iki gihe ceranda c'ubushikiro. Ishashara rya mbere ritwibutsa ikigongwe Imana yagiriye Adamu na Eva, abavyeyi bacu ba mbere, ko arico natwe n'ubu tugenda ko. Ahandi mu gusigura iryo tara rya mbere ricanwa, bagasigura n'ubundi uwo mwiteguro ko kurindira, ko kurindirana ukwizera kwinshi, uko kwitega umukama. Ishashara rya kabiri rikanatwibutsa ukwemera kwa basokuru, ukwemera kwa basokuru bacu ba mbere, kuvuga bamwe ba Ibrahimu, Isaac na Yakobo, ingene bagize umwizero udasanzwe, naho ivyo bemererwa n'Imana wamenga birasigana ku rubwenge bwabo, ariko bakavyizigira, bakavyihambirira ko gushika birangutse. Turasabiramwo ingabirano y'ukwizigira, n'ingabirano ikomeye cyane cyane kuri twebwe. Nogira nti muri ibi bihe turi mu bihe bigoye by'ubuzima bugoye gose, ubuzima bugoye buremereye mu buryo bwinshi, ubuzima buzimvye, amageragezwa menshi, ibibazo vyinshi, ibibazo by'ubuzima bw'umwumwe, ibibazo byo mu kibano, ibibazo byo mu ntwaro. Tukabona ingene turi mu bihe ubona umenga ni bihe bitorohereza ubuzima bw'umuntu, nuwagira ngo agira teza imbere ubuzima bwiwe ko bungana, ugasanga ntaronka hasaganiriza. Gira ngo murabona akaranda kaduteye mu gihugu cacu. Gusaba mukama twizigiye yuko ashobora kudukiza ko karanda gapfukamye ubuzima bwacu mu nda. Si intwaro gusa, twarinjijwe n'intwaro zagiye zirakurikirana muri iki gihugu, n'ikintu cy'ukumenga ntitwumva ko ubuzima bwacu ari ubwo gukorera inyungu rusangi. Uronse igiti wese agiye kurya, nitwe turamukiwe kurya, ubu natwe turaje nimutubise, mwebwe be murarindira. Ivyo bintu byaracitse comme un fléau, bikamugaza ubuzima bwacu. Uretse kurya gusa ivy'igihugu, ugasanga byatuvyariyemwo no kuryana, kuko tuca tubaho mu buzima nk'ababusakuranwa, nk'abatwumva ko bagize umuryango w'abasangiye gupfa no gukira, bakaronderera hamwe, bagasangirira hamwe neza
mu gutunganirizanya hagati yacu nk'abari koko barakorera ubuzima bumwe. Birasaba rero ko umuntu agira umwizero cyane cyane igihe umubona amakuru mabi gusa y'ibintu bibi, ibiciro byaduze, gasanga amakuru y'ubu ari deprimante. Ngira ngo kwa Rojanti baba baritegura kuza baragura ibitaro, kuko hatabonetse iyi ngabirano y'ukwizigira gukomeye ni benshi uzosanga basozerera hajya, ngira ngo hagiye no kugera igihe uzosanga nabihaye Imana nabo nyene turamukirwa kuja hajya, kubera ashogera igihe natwe bw'umwizero kananirana. Ntimuzi ingene nka patiri cyangwa umuntu wese yihaye Imana, mwese yo mugize ingorane muza mwiruka kwa patiri. Nuwabuze icagaburira abana, hano bagabo harabaca ngaho kibazo utibaje kuntumira ngo uje gusangira agacupa, ngazababwira ati umuryango mazi iminsi 2 bataronka ico bafungura. We nahinje ko nahinze ko ari ukinzaniye ngo duhave dusorora agacupa hamwe hajya hepfo, uje kunganyira kutagira irasiyo. Nta kintu kibabaza nk'igihe ushoboye kubona nk'umuntu aje ari umuntu w'umugabo twari tumenyereye ko amosozi yabo atemba aja munda, ukabona asigaye atemba aja hanze, inguvu zikamuherana gushikaho ubona yuko yugarijwe asagirijwe hose. Ico rero kirababaza gose. Birasaba ko bufise umwizero mu Mana ugutuma kumwe bavuga mu Congereza ngo hari ugushaka kwiza haraboneka inzira. Mukinjira mu gushaka kwiza hamwe mugategerezwa kurondera inzira. Ntivyama vyoroha cyane cyane kurondera inzira aho womenga zirazibiranijwe n'ibintu vyinshi. Hari itara rya gatatu ritwibutsa Dawudi ingene yigina agahimbaza isezerano y'Imana. Gihe cy'ubushikiro ni gihe cyo gusubira kugaruka tukazirikana ku nsezerano y'Imana twunze n'Imana nibatisimu, kugira ngo ibatisimu yacu yame iba isoko tuguma tuvomamwo akanyamuneza gashasha ko gusubira guhura n'Imana gushasha. Abandi bakabigeranya n'akanya keza ko gusubira kwakira akanyamuneza gashasha mu kwibuka yuko hariho isezerano itugumije, naho ibintu byo hindagurika bimeze gute, Imana itigera idukura kwijisho, itigera idukura ko ubuntu n'ubwiza bwayo, ubuvyeyi bwayo, iguma idukurikirana no muri ibi vyose bigoye, bikadutuma tugira akanyamuneza ku mutima. Hari akanyamuneza ku mutima kanyegeje hariya kure, ushobora gusangana n'abariko baricwa ku izina ry'Umukama, akumva ko aho hantu hakomeye kandi hamugumije atakintu na kimwe cyo hakorako. Ako kanyamuneza kenshi gakomeretswa n'igicumuro, ariko igihe gakomeye mu Mukama kakagaruka mu Mana kaba kanyamuneza takigatsinda, kakaba inguvu zitugumya gushika naho bishobora gutangaza abantu igihe turiko turaca mu bintu wamenga vyategezwa kuturandura bigasozera biduhambye kuzimu. Akanyamuneza ushobora gusanga mu muntu ariko araribwa na cancer imaze gushika, hamwe bamutera morphine ntimumaremwo n'iminota 20, mugabo ugasanga nahababara umwegereye amajambo amuvamwo kumva ari amajambo y'ubuzima, nta majambo y'umwiheburo no guca intege ari muri we, kuko hariho umuntu ari muri wa mugumya akagaragara nk'umushobora vyose, akamushoboza muri vyose na hose. Bwa kane hari iryo tara rimenyesha inyigisho z'abahanuzi bigishije cyane cyane bashingira ku butungane buzana amahoro y'Imana. Iryo twako turagira urugendo rwo gusaba amahoro, turasaba amahoro, ariko twaheza kuyasaba tugasohoka hanze dusohokanye ingingo yuko tugiye kugwana kugira ngo tugerageze gutunganya ubuzima bwacu neza, gutunganirizanya hagati yacu neza, kugira ngo amahoro y'Imana aronka hashingira. Twoyasaba ariko igisabisho cayo kitadusizemwo ingingo yo kumva yuko twogendera mu butungane, igisabisho cacu gipfubusa, igisabisho cacu gipfubusa. Iki gihe cy'ubushikiro rero kandi ni gihe cy'umwe wese
aheza akaraba ibidatunganye mu buzima bwiwe, agasaba umukama akamufasha, akaza aregorora, akaza arigorora wenyene aho bikenewe, akibabaza, akisonzesha, nubwo ari ukwisonzesha kurimwo akanyamuneza. Igihe cy'ubushikiro kirimwo akantu k'intambara yo kugwana n'ico cyose kidusivya mu mutima, kidutuma dutakaza ubutungane bw'Imana, nubwo bitaba kumbure biseruka cyo kimwe no mu gihe c'ikarema. Nico gituma mubona dukoresha iri bara ry'umuyugubwe ryama rigaragaza igihe c'intambara, igihe cyo kugwana, igihe c'umwiteguro, nugira ntuca mu kwisonzesha bikomeye kugira ngo twagurira Imana ikibanza, dutsinde ingeso mbi n'ivyo vyose bitubuza kuzigama neza ubwiza bw'Imana muri twebwe. Nakaryo keza rero kandi ko guheza tukazirikana ingene n'ubundi dutegerezwa gusubira kugabana ubwiza, ubukayangane bw'inema y'Imana muri twebwe. Dusamukama kugira ngo n'ubundi ivyo abiduhe muri uko kwemera, nugira ntigusanzwe ku buzima bwa misi yose kuvanze mu rukundo rwiyumvira uwundi. Hari igihe tugira urukundo, tugire Kristo, tugira urukundo mu ruhande rumwe, urukundo rw'abashaka gukundwa, rw'abashaka gutahurwa, rw'abashaka kumvirizwa. Kuzama ngo pati ngo ndakeneye umwanya mu nyumvirize, nubwo uhora wumviriza abandi. Ndakeneye ko muntunganiriza muri ibi, ubwo uhora utunganiriza abandi. Ugasanga dufise urukundo à sens unique, gushobora kugira urukundo ukarugira no kuri uwo utiteze ko yuko umenga hari nico yo gusubiza. Murumvise nivyo bije mu nkuru nziza, Yesu bikamutangaza. Ari mu bantu biyita ko bamenye Imana kare, umwanya muremure, bamukikuje bamuhundarako, mugabo indani muri bo harimo umupagani w'umuromani atazi n'Imana y'ukuri. Bati yadusigura ijambo ry'Imana ryo kuri wa mbere akagira ati, naho tubona yavuze ndemeye, nta nkuka y'imisa agiye guhereza, nta rozari, nta ruwanje yagize, nta n'amasakramentu yahimbaje, mugabo urukundo rwiwe afitiye umusuku wiwe, akemera akagenda kuraba Yesu. N'umuntu akomeye, umutware w'abasirikane, fata nk'umugenerale, maze uko n'abagenerale, abagenero bagenda bakikujwe abasirikare benshi n'ibigwanisho. Akemera agaca bugufi akagenda ku Yesu. Yari umuntu mu bantu bato bato. Namaca nibuka umuntu wigeze kuzana ngo tumusengera gwaye. Yari umuntu wo miryango itoka gose, iboneka gose, gati muramuzana mu gisabisho tuje hamwe n'abandi tumufasha igisabisho. Ngo yango yo hava kumbagara hasi mu bantu, ati abantu bacu ntibo kumbagara hasi, ngo umusi yamukumbagaje hasi mu bantu muzotangana n'ubundi. Bazobara abantu bakenya bazanywe, nazo bari mu ngoro y'Imana yo ku musi w'Imana. Bashobora gusanga rimwe rimwe dupfukerewe n'ivyubahiro n'amateka yengaho muri ro social, muri societe, akatubuza kwegera gushikira Imana. Uyu muntu aribagiye amapete yiwe, aragenda kuraba Yesu atari kubwiwe, kubw'umusuku wiwe. Urumva ko hari igihe ushobora kwemera ukamanura icubahiro cawe kugira ngo ukirize ubuzima wundi. Ubwo rukundo Yesu akarutangara ati nukwemera kudasanzwe. Ukwemera kudasanzwe si nkuko womenga pati ariko arigisha nawe uri kurasinzira uvyemera. Oya, suko. Canke ko kwa kundi kukugumiza kuri sasitirenga iminota 5 canke buri minota 10 sinzi. Oya, suko. Si uruvuga ibisabisho ubwa mbere vyinshi. Nivyo vyose ni vyiza, ariko ntaco vyoba bivuze igihe hatarimwo ugo rukundo rucika akanovera kavyo, rucika gasosera kavyo. Nico twokoma dusaba iki gihe cy'ubushikiro. Uyu musirikare, uyu mutware w'abasirikare, vyamuhaye urukundo rurimwe ibintu bibiri: ukwemera ububasha bwa Yesu Kristo. Mwumvise ngena mubwira ati najewe ndafise abasirikare mbwiriza,
ndemera yuko nawe muri wewe urimwo ububasha bushobora kubwiriza ingwara yiwe agakira. Ariko kandi Yezu akabibonamwo ingene ariko aronderera ubukiriro umusuku wiwe. Uyu musirikare murabona yuko yadusigaranye igisabisho ciza twamatuvuga nga kuri altari uko duhereza inkuka y'imisa tugire dusangire. Benshi baza ngo nireme ntanyage eklezia ngiki hano. Pfa kuvuga ijambo rimwe umusuku wanje acakira, umutima wanje ucukira. Ukwemera kandi agaragaje kurimwo iki kindi naco kindi gikomeye, ukwicisha bugufi. Numusirikare ahambaye yaciye bugufi bwa mbere agenda gana Yezu. Ukwicisha bugufi kuraho kugutuma bagutangarira uraho uraciye bugufi, ntaco wica ntaco kiza nta nisaza ukoma. Suko kwicisha bugufi, sukwihamba mwivu, nukwicisha bugufi kuguhagurutsa ugashobora kurengera ibindi byo mu kibano urondera urukiza gundi. Ukwicisha bugufi kuguhagurutsa ugakora ukarondeza ikintu ciza. Une humilité qui fait bouger à la recherche y'ikindi ciza. Ariko kandi ukwicisha bugufi kumenya guha icubahiro Imana. Uyu musirikare uretse ko azi neza ko abayahudi batigera binjira mu nzu z'abapagani, aremera gose ko nubwo ari umuntu hambaye gose bidakwiye ko Yezu we asanzwe ari intungane y'Imana yoshika mu nzu yiwe umunyakabi umupagani. Mugabo uyo ni wenyene Yezu aca yumva yuko yogendera. Ukwicisha bugufi kwacu kubemwo uguhaguruka tukarondeza ineza igirira ivyiza abandi, ariko kandi bikaba no kugumya icubahiro c'Imana muri twebwe. Ntimuzi ingene Yezu akenguruka gose icubahiro c'umuntu yanse kumwiyorobekako, akemera kugira ikomuniyo y'inkumbu, hagutonda kuko yambaye ikoti ryiza, kuko ari umukuru bahaye ikibanza c'imbere, akaza gusangira atazi n'ivyo aje kwakira. Hageze gusangira mugabo uriya yagumye hariya akamwakira mu ikomuniyo y'inkumbu, hamwe Yezu yoza akavuga ati abanyakiriye vy'ukuri twotangara. Ati uriya muntu atavuye mu kibanza, aranyenteresa gose gusumba mwese mwatonze nk'uko umenga mumeze neza muraberanda, mutumva ko muciye bugufi. Narirya jambo ry'imbere yo gusangira mwarivuze kugira ngo rihere hama muze kwisangirira. Dusaba Mukama kwamana ugutinya no gusonera Imana mu mutima wacu, aho bidushikira hose gasanga umenga twamenyereye icubahiro c'Imana, ntitukigira ko gatima ko kubaha Imana. Muri iki gihe c'ubushikiro Umukama asubira tuvyaremwo icubahiro kizima c'iteka ryiwe muri twebwe. Amen.